Kyobo MCA ase Wodi ya Nyamaiya iyo kutoka sebunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira asereta Richard Monyancha nigo aganirie abarai kwewa amaskani nabo gosikana barabo ase barabo abanyene asenchireyemo yogo kinia egesaku Gusii okona chinga kiecho Monyancha nigateruna obwa matebotali obya wabere bokorokana ase egati abarai asimona bakago kwanira ese yabere kwenekiwa agati omugavana we county ya Kisii Barati amono mochumbe o South Mugrango me county ya Kisii Silvanus Osoro na kugania umurai wense Dr. William Samuel Ruto amono umurai we kiama kia ODM Raila Odinga goswagati ase ogokonya kugaya na enganiyo nigo aganirie obo mokobao no bwanchani korokana ase omugusii irigokonya egesaku kyomugusii poskabosio amarieta ngoro kona le Richard Monyancha kuru Nyamaiya Wodi Nyamira na inje igongo singetia gotebanga omonto okorama omugusii ominto oyaya twakane emanye kanenga nyo abantu korugusii chisokoro nabagaka nabangina nabonsi mosiri batebire muntaba soko ire kiara basike eriseri moto wate Nairobi una twabwate ominto simbarati twanyoro yone mosiriga tigaba gusii tusikane andonsi azetole egente kemo ngoteba buno murai na arorire tubwate okorwanani kwa Gusii ndubwata abarai abakongu korugusii oyo minto soro no murayo minto governor simbarati oromo kongu kabisa yo tutegeta Gusii 20 kiara abana ba minto abamo babe nurtured kiara mambi na tutete batwara obongozi bwenseye lakini toko sababa abarai abanene omosikera iro Odinga na Ruto baleta abantu abasobwamo kiara Ruto ese gotebi osoro akire gaokira Raila segote bisimbarati akire igaokira na barabumbarora esege abagusii erindo mugusii atenene buno mugusii asobomo tutena sobomo enyombe yemo